بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца, вай дӀаяханчу урокехь соьцучуьнга дӀагӀур ду. Вай дӀаяханчу урокехь хьалхара боху а бийшира вай. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله бохуш дийшира вай. ТӀаккха ат-тахьият кхузигахь а, лиллахӀи бохучу хьайн лаахь а, цхьаболчунна, Ӏаминчун, масала, лиллахӀ аьлла саца веза со аьлла хетар ду. Цигахь шу обязательно эр ду-кх вай, ца довлуш саца дезаш дац шуна цигахь. Шайн лаахь التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام бохуш хьадахьа йиш ю шуна шу. Шайн лаахь лиллахӀи аьлла йиш ю шуна цигахь. Делахь сацар хьо соцучу заманчохь, сацар иштта Ӏарбийн маттахь иза а, сацар гӀолехь ду иштта. Церан маттахь хьо соцуш ца хилча а, цхьа грамматически эр ду-кх вай маттахь, иштта цхьа нийса ца лору иза. Амма бакъду хьан маьӀна галдолуш хӀума дац, хьайн лаахь лиллахӀи аьлла йиш ю хьан, цхьа хӀума дац цигахь. Кхин а вай хӀара аттахьийят хӀунда леладо аьлча, вай маьӀнаш тӀехь а эр ду-кх, маьӀнаш тӀехь а, тӀаккха имам ШафиӀи мазхӀабехь болчара цара хӀара Сахьихь Муслим тӀехь деана, хӀара тахьият, хӀара ташаххуд эр ду-кх вай, хӀара а. ТӀаккха цу тӀера цара хӀара хьаэцна. ХӀунда аьлча вукхунна Бухари хьадис тӀехь деанарг а, цхьаболчара доьшуш хаза хир ду-кх шуна а, التحيات لله والصلوات والطيبات, аьлла Бухари хьадис тӀехь деана иштта. التحيات, юха لله والصلوات والطيبات، السلام عليك аьлла, иштта деана шуна иза а. И кхечу хьадисехь, Бухари хьадисехь деана иза. Цундела иза а нийса ду, хӀара а нийса ду. Делахь имам ШафиӀи, Дела реза хуьлда цунна, цара кхузахь, цара хьаэцнарг Муслим даьлла долу ат-тахьият ду, кхузигахь ал-мубаракату совнах деана. ХӀара а достоверно эр нийса ду, эр ду, нийса ду, Бухари тӀехь дерг нийса ду ма хаьара. Цундела ал-мубаракат, ат-тахьияту лерамаш, ал-мубаракату беркате хила болу аьлла тоьхна цига беркате. Ас-салавату ат-таййибату боху, ас-салавату ламазаш аьлла, тӀаккха ат-таййибату дика Ӏамалш аьлла. Цундела дика Ӏамалш лиллахӀи, АллахӀна ю боху ду иза тӀаккха. Цундела иштта а деана иза. Цул тӀаьхьа, цул совнах хӀинца дӀадоьлху вай, вай соьцучу, кхуза хӀинца дӀадоьлху вай, иншааллахӀ. Меттигахь а алиф ду, лам ду, син, лам, алиф, мим. ХӀара тӀехь фатхьа ду вай, син тӀехь ташдид ду вай тӀехь. Ас олу вай, син ду хьай, ас, хӀара сод дац шуна. Ас, юха тӀе тӀехь, са тӀехь и фатхьа хилча, ас-са, ла, йи, а, йи, ла, алиф хилар бахьана долуш, ла олу вай. Ас-са, ла, ма, йи, доммай у, йи, му. Ассаламу. Ӏайн, лам, я, каф ду. ХӀара Ӏа ду, Ӏа тӀехь фатхьа хилча Ӏа, ла тӀехь фатхьа ду, ла, я тӀехь сукун ду, лай олу вай. Ӏалай. ХӀара каф ду, ка, йи, фатхьай ка. Ӏалайка. Иштта доьшу вай. Ассаламу, ассаламу Ӏалайка. Кхузахь алиф, хӀара хӀамза ду, я ду, хӀа ду, хӀара алиф узуш ду, хӀа. ТӀаккха а, йи фатхьай хилча, хӀамзи фатхьай а, я тӀехь ташдид ду, тӀаккха цу тӀехь саца деза вай. Ай олий. Ай. Ю, аз я тӀехь домма ма ду, у ма ду аса тӀехь. ТӀаккха айю хуьлу иза тӀаккха. ХӀара хӀа, йи фатхьай хӀа, делахь алиф вала хӀа дарий, айю хӀа дарар. Делахь хӀа хӀунда ца олу вай, кхузахь алиф, лам, нун ду. Нун тӀехь ташдид долу дела, айю хӀа ца олу, у ца до, хӀара дӀадоккху вай, алиф доцуш санна. И хӀа тӀера на тӀе дехьа довлу вай, на тӀе дехьа довлу вай. ТӀаккха муха хуьлу? Айю хӀан олу, на тӀехь соцу вай, на хьалоцуш санна. ХӀан. Ю на тӀехь фатхьа ду эццахь а. ТӀаккха на хуьлу, на. Айюхьан, на. ХӀара ба ду, ба, йи, и, касра ду, ба, йи, и, би. Я тӀехь ташдид ду, бий хуьлу тӀаккха. Бий, я, йи, у, йи домма ду, ю. Айюхьан набийю. Айюхьан набийю. Хьалла ташдид долу, тажвид доьшуш, айюхьан набийю олу оза до вай кхузахь, делахь а, кхузахь тажвид ахь ца лелча, и волчун оза деш ца лелча, айюхьанна, шина даккха деза кху цигахь. Айюхьан набийю аьлла а дӀавоьду кху. Иштта мегаш ду. Ва тӀехь фатхьа ду, ва, йи фатхьа хилча, ва хуьлу иза, ва. Ра, йи фатхьай, ра ду, делахь ро. Ро, ро олу, хьалха я фатхьа хилча, Къуръан тӀехь делахь ро эр дара вай, кхузигахь хьалха ра ала эш, ро я ра. Хьа ду хӀара, хӀара хьа ду, хьа тӀехь сукун хилча, рохь. Хьажа, рох ца олу вай, я рахь, Рохь, хьа, къамкъалчуьра. Рохь. Вайган дика нохчаша, вай дика хьадаккхо и хьа, ла цхьаболчерга хьа дика хьа ца даккхо къамкъалчуьра. Ва рохь, хӀара ма ду, ма йи фатхьай ма, та йи у йи ту, хӀара та ду шуна, дала та ду. Та йи у йи ту. Ва рохьмату ду тӀаккха. ХӀара АллахӀ ду кхузага, алиф, лам, АллахӀ язйина. ХӀара лам ду, цуьнан ташдид ду. Ташдид хилча, тул олу ла тӀе дегӀ долу, тул, ю ла тӀехь а ду, озийна ду иза, а аьлла. Тулла, ло олу, хьала, ла олу, шен мегаш ду. ХӀунда аьлча, хӀара тажвид дуьйцучу хенахь а, вай я цигахь о олу, амма бакъду кхузахь вай ма-аллара Къуръан доцийла, хьайна ва рахьматулла аьлла иша, ва рахьматулла, хӀа йи и, хӀи. Ва рахьматуллахӀи. Я ва рахьматуллахӀи аьлла иша. Ва, хӀара ва ду, ва йи фатхьа ва, ба йи, ра йи, ка йи, алиф, ка, та йи у йи ту, хӀа йи у йи хӀу. Ва, ба, ро, ка, ту, хӀу ду. Соцуш хилча, тух олу кхузахь соцуш хилча хьо. Ва, ба, хьайна ва ба ракатуху аьлла иша, хьайна ва ба рокатуху аьлла иша. Ва ба рокатуху. Соцуш хилча, ва ба рокатуху хуьлу иза. ХӀинца муха доьшу вай хӀара дӀа? Ассаламу Ӏалайка, айюханнабийю, ва рахьматуллахӀи ва баракатуху. Соцуш хилча эццахь, иштта доьшур ду хьайса. ХӀинца а нохчийн маттахь, хьаьжча кхузага нохчийн маттахь яздинера аса кхузага. Муха хилар аьлча, хьажал, ассаламу, кхузахь ши а дина, ассаламу Ӏалайка, хьажа, Ӏалайка, айюханнабийю, ва, меттиг а йо. Ва рахьматуллахӀи. Хьайна лаахь, ва рахьматуллахӀи аьлла иша шуна кхузахь. Гой шуна, ас иштта тажвид санна язйина кхузахь. Ва рахьматуллахӀи ва баракатуху. Гой шуна? Ва баракатуху ду кхузахь. ТӀаккха хьала ва баракатуху аьлла иша шуна. Ас соцуш хилча цундела ва баракатуху аьлла, амма хьайна ва баракатуху аьлла иша шен мегаш ду. Иштта Ӏамийна бохург ду-кх аса иза. Дела, ассаламу Ӏалайка, айюханнабийю, ва рахьматуллахӀи ва баракатуху. Аьлла, иштта доьшур ду ахь. ХӀокху тӀехь соцадо вай, АллахӀ Дала тавфикъ лойла, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.